بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай Дала мукъалахь дуьйцур ду, тахана дуьйцуш дара вай Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна, цуьнан асхьабийн дахарах лаьцна дуьйцуш дара вай. Вай дийцара шуьга Хьабашах лаьцна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша Хьабаши бахар хьокъах лаьцна дийцара вай шуьга. Уьш Хьабаши баханчу хенахь, тӀаккха цига хьал хилла долу иза а дийцара вай шуьга. Хьажа со, хезаш вуй со? Хезаш волчу терам ду. Хезаш вуй со, император? Алейкум салам. Дика ду, тӀаккха вешан дарс дӀагӀур ду вай. ТӀаккха вай дуьйцаш оцу дийцарехьа, оцу Хьабашах бахарх лаьцна дийцарх, хьахадира вай: «لماذا سجد الكفار إذن؟» Керста наха сужуд хӀунда динера аьлла, хьахира вай. ТӀаккха бусалба нахана моьттина хилла керста наха иман диллина аьлла, тӀаккха цӀа берза а болабелира уьш аьлла, хьахира вай шуьга. ХӀунда дина хиллера, сахьихь, нийса дерг хӀун ду баха, эцу керста наха сужуд хӀунда дира хьуна аьлча, дира хьуна цара боху мушрик болу нах шайн цӀера Ӏамботта хуу дера. «إنما سجدوا لبلاغة القرآن الكريم». И корматий долуш долу Къуръани хаза дешнаш бахьана долуш. То есть красноречие Къуръана ю, цундела дина ду хьуна цара сужуд. Цецбевлла бу уьш, и хӀун ду техьа аьлла: «أنهم لأول مرة يسمعون القرآن من غير تشويش». Стереотипаш олу цунах дуй хьуна, шубухӀаташ, стереотипаш. Уьш ша а ца еш вокруг Къуръана, вокруг шариӀата, вокруг бусалба дин. Уьш ша а ца еш, тӀаккха дуй хьуна, цӀенна Къуръанна де АллахӀера доьссина долу и хезна-кх хьуна царна. Цундела дина хилла цара сужуд. قال الشيخ صفي الرحمن Мубаракфури олуш волу историк ву-кх, Индера волуш, Ӏелам стаг ву иза, истори цо яздина йолу Рахьикъул Махтума цо первый меттиг яьккхина ю-кх, хӀокху дӀаяхана йолу столетингахь первый меттиг яьккхина цуьнан историс. Тафсирангахьа шайх вара тхан Азаровский тхуна тафсир луш Египтехьа, тафсир СаӀдичо первый меттиг яьккхина аьлла. Если тафсир сравнить дича дуй хьуна, доцца яздина долуш, и бохург дац, ТӀабари гӀо ду бохург дац, я гӀийла ду бохург дац иза. Имам ТӀабари тафсир дукха доккха ду, хаза нехан санна чӀогӀа доккха ду. Делахь доцца яздеш, кхеташ яздеш, яздина ду цо иза, СаӀдичо доцца. Шамил ду иза, маьӀна общем чулоцуш ду иза. Иштта яздина ду, баракаллаху фикум. Куьг айбан хезаш вуй те со? А, дӀаяйна ю сан юьйхира. Бехк ма биллаш, дӀаяйна хилла яра. ТӀаккха Мубаракфуричо. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хезаш вуй со? Император. Ва, со гуш вац боху. Цхьамма арам ца ваьккхина со кху чуьра. Со хези мукъане? Со хезаш вуй? Со хезаш вуй? А, цхьа Дала къайлаелча тера ду кху чаттан. Цхьа Дала къайлаелча тера ду сан аккаунтан. Къайла ма яьккхина кхара со чӀогӀа. Бехк ма биллаш. Дарс дӀадаьхьна ца вуьту хӀокхо дам. ТӀаккха Мубаракфуричо баха: «إن أولئك الكفار لم يكونوا سمعوا كلام الله قبل ذلك». АллахӀан къамел хеза ца хилла царна оцу кепара. Ӏаьрбош бу уьш, Ӏаьрб маттах кхеташ а бу уьш, тӀаккха дуй хьуна классический мотт эр ду-кх вай дуй хьуна, балагӀат царнашe, красноречие царнашe дуй хьуна, уьш кхеташ бу уьш. Тахана дукха нах кхеташ бац, дукха Ӏаьрбо бу тахана, и классический мотт эр ду-кх вай, церан маттах кхеташ бац тахана дукха Ӏаьрбо. ТӀаккха: «لأن أسلوبهم المتواصل كان هو العمل بما تواصى به بعضهم بعضا». То есть, методология Къуръана ю, Ваша, хьо хезаш вац боху кхуза цхьамма. Цхьаммо гуш вац боху. Хезаш вуй со? Алхьамдулиллах. ДӀае иза юкъара араваьлла чувелча юханехьа. ДӀа ца йиш хӀума дала дарийца. ТӀаккха. ШайтӀанаш меттахдевлла моьтту суна. ШайтӀанаш меттахдевллаш ду. Иштта оцу Хьабаша бахар лаьцна дуьйцуш вара со шуьга. Уьш баханчу хенахь цига хабар хаза а хезна, юхабирзина хилла-кх уьш, оцу къурайш наха иман диллина моьттуш. Цул тӀаьхьа дохуш деха дийцарш ду, кхин а цунах лаьцна, оцу Эфиопи бахар лаьцна, делахь а оцу тӀера тоуьйтур ду вай, Луълуъул Макнун чуьра дуьйцуш ву шуна со, йиъ том ду и жайна, цу чохь дукха деха дуьйцу. Фикъху сира чуьра оьцуш, кху чуьра оьцуш, кхидолу сират жайнаш чу а хьожуш, иштта дӀадоьлхуш ду вай. Делахь дуй хьуна, мелла доццо яздина фикъху сира ду. И хьаоьцур ду вай вешан дуй хьуна. Фикъху сират чохь ду дийцар Хьамзаси, радияллаху анху, Аллах реза хуьлийла цунна, Ӏумар бин Хаттабси иман диллар хьокъехь лаьцна. ХӀокху меттехь дуй хьуна, في هذا المقطع مهم, важный момент хӀун ю кхузахь, пайхамари, саллаллаху алейхи ва саллам, сиратах беркате йолуш йолу тӀехдовла йиш йоцуш ду иза баха. ТӀехдовла йиш йолуш дац вай. ХӀунда аьлча цигахь иман диллинарг Хьамза а ву, Ӏумар бин Хаттаб а ву. بل بالغ الأهمية متماثلا بإسلام رجلين. Шина стага иман диллар бахьана долуш чӀогӀа важный момент ю хӀара. Вайна тахана накъостий муха оьшу дин толадеш, гӀарчӀ аьлла дуй хьуна шайн нахана юккъехь дош лелош, шен наха лара а лоруш, нах тӀаьхьа а гӀуттуш, متماثلا بإسلام رجلين من خيرة قريش وأعظمها بأسا. Царна гергахь уьш кхераме а бу, царна гергахь дуй хьуна уьш уважаемый а бу, оцу баккхийчарах эр ду-кх вай. كان لهما مكانة فيها في الجاهلية. ЖахӀил заман чохь шайн меттиг йолуш нах хилла-кх уьш Хьамза, Ӏумар, радияллаху анхума. وكان لهما الأثر المبين على المسلمين بإسلامهما. Цу шиммо бусалба дин тӀеэцарца асар хилла-кх хьуна билгал йолуш бусалба нахана, бусалба дин тӀеэцарца. Хьалхара царах мила ву? ШахӀид ву-кх хьуна, шухӀадаашах волу Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, деваша Хьамза бин Ӏабдул-МутӀалиб. ТӀаккха цхьана ненаца векхана хилла и шиъ а, молочный брат олу цунах, кхин иза а хилла Хьамза. Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, Хьамзан юккъехь ши шо где-то башхалла хилла цу шинна юккъехь. Цундела шен ваша санна, шен деваша санна, шен бусалба ваша санна, иштта бусалба ваша ву цуьнан. ТӀаккха шен родной ваша ву цуьнан иза, получается, то есть молочный брат ву цуьнан иза. Деваша ву цуьнан иза. وثانيهما الفاروق, шолгӀаниг мила ву аьлча, иман диллинарг Фарукъ ву, амирул муъминин, бусалба нехан амир хилла цул тӀаьхьа, халифатур Рашид Ӏумар бин Хаттабах ву-кх иза. Цо иман диллина-кх. Хьамза бин Ӏабдул-МутӀалибс иман диллар хӀун ду дуьйцур ду вай, цу чохь болуш болу пайданаш хьаоьцур бу вай. Делан Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, деваша ву иза, вай ма-аллара, цуьнан цхьана векхана волуш цуьнан ваша ву иза. Цуьнан бусалба дин тӀеэцарца ду, كتب كما تذكر كتب السيرة, тӀаккха сират жайнаша, Делан Элчан дахар лаьцна дуьйцуш долу жайнаш ма хьахадара, хьамият ю-кх иза баха. Чисто покровный дуй хьуна, шен сагана тӀегӀоттар, Делан дин дуьхьа эцна ца хилла цо и бусалба дин тӀе, шен сагана тӀегӀоттар бахьана долуш, оцу тӀера дӀадоладелла, ният Делан дуьхьа доцуш дӀаволавелла иза. Шен сагана тӀегӀоттар тӀе дӀаволавелла иза. Делахь дикачу хӀуманна шаг бина цо, шаг вперёд бина цо. Дика ду-кх шен сагана тӀегӀоттар дуй хьуна. ТӀаккха тӀегӀоьттина-кх и шен сагана حمية للرسول صلى الله عليه وسلم, тӀегӀоьттина, فقد ورد في كتب السيرة, сират жайнаш чохь далийна ду боху. أن أمة لعبد الله بن جدعان, лай ю иза, Ӏабдулла бин ЖадӀани лай, كانت في مسكن, гӀишлон чохь яра-кх иза боху, Абу ЖахӀил тӀех волчу хенахь Делан Элчанна, саллаллаху алейхи ва саллам, عند الصفا, Сафа бохуш болу лам болччохь. Телеграме нету звука, баха хӀокхо. لا حول ولا قوة إلا بالله. Суна ца хаьа хьуна, уьш Инстаграм чу, Телеграм чохь звук яц боху. Телеграме канале нету звука боху Инстаграм чохь. ТӀаккха, فلم يلبث, хезаш вуй со кху чохь, Телеграм чохь? Хези? Хезаш ву баха, ву, алхьамдулиллах. فآذاه, кхузахьа эц Ӏабдулла бин ЖадӀани лай зуда, цо баха, Абу ЖахӀил ва Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зенаш деш хилла. فآذاه وشتمه, тӀаккха шатам бохург ду, наговор еш, дов деш, хӀумаш дуьйцуш хилла цаьрца. ونال منه, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхийча хилла цуьнан сийна тӀекхийча. فلم يكلمه الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано цуьнга дуьхьал вистхуьлуш ца хилла хьуна боху Абу ЖахӀилиг. فلم يلبث, тӀаккха أن أقبل حمزة, дукха ца Ӏаш Хьамза хьавеара боху оцу лай зудчо. من صيد له متوشحا قوسه, шена тӀе дуй хьуна лук а оьллина, веана хилла иза, баракаллаху фикум, Хьамза. ТӀе оьллина шен лук буй, оцунна царна веана хилла иза. فأخبرته أمة من ابن جدعان. ЖадӀани, Ӏабдулла бин ЖадӀани лай, цо хаийтина, иштта Мухьаммадна тӀекхийча ву, цуьнан сий тӀекхийча ву иза аьлла. ТӀаккха шена хезча Хьамза и санна дерг цо хӀун дина? Тахана оцу жахӀилнеха хилла долу доьналла долуш нах бац тахана хилла къаьмнашна юккъехь. Гена бевлла, вообще адам гена даьлла, оцу кепара дуьйна къонахий кӀезга бу. ТӀаккха وكان أعز فتى في قريش وأشد شكيمة. И Хьамза дуй хьуна дукха чӀогӀа ницкъ болчарах хилла ву иза. Къурайшийн нахана юккъехь ницкъ болуш, влиятельный волчарах хилла ву иза. Шейх. ХӀа. Ала дуьхьал тӀера валла а иза ван. Нан вастик хеттана со аудиочатан чохь волчу. Суна бен хьолар тӀаккха хеш бац, ма суна идеально хеш ву. Цхьан вашиге хеттана со шен хеш ву яьлча, ламро ву куьг хьалийна. Шен хеш вац бац ву. Вай запись эфира хьалет яц шейх. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абдурахман. Абдурахман, хьо хеш вац, я гуш вац? Дика ду со, тӀа араваьлла чу волуш, бехк ма биллаш. Гуьмсо цхьа, Гуьмсе бехк бу яра тахана воцуш дац. Со араваьлла чу волуш, запись хьалатуьйсуш. Дика ду, араваьлла чу волуш. ХӀинца хеш вуй со? Хьалатий иза, иза. Хези хӀинца? Дика ду. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Аьлла, дӀадолийр ду вай вешан дарс, хӀара Telegram сеташ юхане долуш ду вай. Цхьадерг дуьйцур ду вай, шадерг дуьйцур дац вай, делахь дуй хьуна. Вай дара дуьйцуш Делан Элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, YouTube чу кхуссур ду шуна важа диснарг вай дийцинарг. Вай дара дуьйцуш Делан Элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Хьабаша бахара уьш дийцира вай шуьга, цара сужуд дар къурайшийн наха хӀунда дина уьш аьлла, бусалба нахана моьттинарг дуй хьуна, тӀаьххьара дуй хьуна, бусалба нах кхетта дуй хьуна, уьш бусалба дин ца баьхкиний. Хьамза бин Ӏабдул-МутӀалиби, Ӏумар бин Хаттабс иман дилларх лаьцна дуьйцур ду вай тахана. ТӀаккха иза дийцар чӀогӀа коьрта долу дера дуьйцуш ду вай. ТӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, девашас Хьамзас иман дилларх лаьцна дуьйцур ду вай. Иза цуьнан деваша ву, цхьаъ ду элира вай. ШолгӀа цуьнан ваша ву иза, цхьана ненах векхина ву и шиъ. ТӀаккха Делан Элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан юккъехь ши шо бен ма башхалла ца хилла, воккха ца хилла, цхьаьна кхиъна волуш. ТӀаккха иштта цундела дукха везаш хилла цунна Хьамза, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа асар хилла и дӀакхелхачу хенахь. Иштта Хьамза, радияллаху Ӏанху, шена хезначу хенахь, ла илаха иллаллах, Хьамза шена хезначу хенахь, шен вешин кӀантана тӀекхийдаш ву аьлча Абу ЖахӀила, цуьнан сий тӀекхийдаш ву аьлча Абу ЖахӀила, шатамера дов дер ду-кх иза дуй хьуна, тӀаккха боьха цӀена а дуьйцуш, доцург а дуьйцуш ду, дов до-кх обычно наха ду, цхьаболчара, Абу ЖахӀили мазхӀабехь болчара. Абу ЖахӀили мазхӀабехь болчара. ТӀаккха, فلم يلبث أن أقبل حمزة, тӀаккха Хьамза дукха ца Ӏийра кхунна боху. ВогӀучу хенахь тӀеоьллина лук а бара цуьнан тӀеоьллина. Олу стрела олу вай цунах, лук олу цунах. ТӀаккха Ибн ЖудӀани лай зуда ю, цо хаийтина кха, Делан Элчанна тӀекхийдаш ву иза аьлла, цуьнан сий тӀекхийдаш ву иза аьлла. Цунах чӀогӀа къаьхкаш а хилла кха къурайши наха Хьамзахий, Ӏумар бин Хаттабах вай ма хаьара. ТӀаккха Хьамза оьгӀаз а вахана тӀехӀоьттина хилла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша бусалба воццушехь. ТӀаккха шен доьналла долу дела тӀехӀоьттина хилла иза, хьамият олуш хӀума ду-кх, как дуй хьуна, национализм санна хӀума ду иза. Делахь дуй хьуна, и цо йина йолу шаг нийса ярий, ша шаг нийса ю, цо Делан дуьхьа нийят динехьара, чӀогӀа ял йолуш дара иза. Делахь, субханаллах. Хези со хӀинца? Язуш болу нах Ӏаш бац кхуза. ТӀаккха Хьамза оьгӀаз вахана, لما أراد الله من كرامته, тӀаккха цуьнан Делан Элчан караматана тӀекхийдачу хенахь Хьамза оьгӀаз вахана тӀехӀоьттина вара элира-кх вай, فخرج يسعى ولم يقف على أحد معدا لأبي جهل. Цхьанний дуьхьал ваьлла ца хилла Хьамза, Абу ЖахӀилна бен дуьхьал ца ваьлла иза. إذ لقيه أن يوقع به. ТӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхийдаш волчу хенахь иза, цуьнан сий тӀекхийдаш волчу хенахь иза, цу меттига тӀекхача лууш ву иза оцу хьолана Хьамза. فلما دخل المسجد, маьждиг чу ма ваьллехь иза хьарамана, نظر إليه جالسا في القوم, шен къоман юкъахь хиъна Ӏаш хилла Абу ЖахӀала, فأقبل نحوه, нисса цунна дуьхьал гӀоьттина къамел дина-кх Хьамзас. حتى إذا قام على رأسه, цу корта болччига дуьхьал гӀоьттина, цуьнан хиъна Ӏаш ву, тӀе а гӀоьттина дуьхьал. رفع القوس, тӀаккха шега буйнахь болуш стрела хьалаьцна цо, فضرب بها فشج شجة منكرة. Дукха чӀогӀа тоьхна дуй хьуна, коьртах цӀий доуьйтуш, коьртах стрела тоьхна цецваьккхина цо Абу ЖахӀила Хьамзас дуй хьуна, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Вай умматан тӀера дуй хьуна, АллахӀ реза хуьлийла Хьамзан дуй хьуна. Иштта Абу ЖахӀилан дуьхьал ваьллачунна. ТӀаккха ثم قال: أتشتمه؟ ТӀаккха шен вешин кӀантана дуй хьуна дов деш ву хьо боху цо цуьнга. فأنا على دينه, ша ву хьуна цуьнан дин тӀехь боху цо. أقول ما يقول, ша цо бохург боху дуй хьуна, шу мушрикаш боху цо цаьрга доцца дийцича дуй хьуна. فرد علي إن استطعت. Суна дуьхьал ала хӀинца, суна ала, соьга дуьхьал ала боху цо хӀинца Хьамзага. То есть Хьамзаса Абу ЖахӀилига боху, суна дуьхьал ала, хьо стаг валахь муха вай маттахь аьлча. فقامت رجال من بني مخزوم. ТӀаккха Бани Махзумах болуш бала, церан тайпана болуш бала нах хьалагӀоьттира-кх боху. لنصرة أبو جهل, Абу ЖахӀилна тӀегӀуьттуш долу. فمنعهم أبو جهل وتم حمزة رضي الله عنه على إسلامه. Иштта Абу ЖахӀал собар де, ӀатӀе, ӀатӀе аьлла, къастуш хилла хӀинца, якобы шена тӀегӀуьттуш болу нах ду. وعلى ما تاب عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم من قوله. Иштта и бахьана долуша Хьамза дуй хьуна, радияллаху Ӏанху, бусалба дине веана-кх. И мовкъиф йий, и момент дуй хьуна. Цхьаберш къонахий а хуьлий, зулам дечу хенахь гӀийлачу нахана, ша волчун, гӀийла волчун зулам дечу хенахьа, цхьаболу нах динах кхеташ ца хилча уьш, джахӀили чохь уьш хилча, просто нийса понятие ю, нийса кхетам царна, гӀийла волчун, ша волчун тӀе а гӀуттий, и бакъо тӀехь хилча, тем более дуй хьуна. Хьамза, радияллаху Ӏанху, по понятиям вахана иза. Ша хилча, цо бохург кхин харц дерг ца хилча, шен гергара саг хилча, тӀехӀоьттина-кх иза. ГӀийла хилча, ша хилча, тӀехӀоьттина-кх иза. А цхьаверг хуьлу наоборот дуй хьуна, цхьогал санна ницкъ мел болчун тӀаьхьа гӀотташ, шакал санна ницкъ мел болчун тӀаьхьа гӀуттуш хуьлу цхьаверг дуй хьуна. Ницкъ болчун гӀуттуш ца хуьлу тӀаьхьа. Нийсо йолчуьнгахь хӀутту иза, гӀийла волчун гӀо до иза. ТӀаккха وعلى من تابع عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم من قوله. Иштта Ибн ХӀишамас далош ду иза. ХӀинца Ӏумар бин Хаттабас бусалба дин тӀеэцар дуьйцур ду вай. Ӏумар бин Хаттаб, رضي الله عنه، شديد العداوة على المسلمين, бусалба нахана дукха чӀогӀа дуьхьал ваьллачарах хилла кхо Ӏумар бин Хаттаб. مؤذيا لهم, царна зе деш хилла иза. Лайла бинт Хьасмат бин Ӏабдуллах бохуш йолчо баха хӀинца. Лайлас баха. زوجة, зуда ю иза, Ӏамир бин РабиӀа волчунна, Дела реза хуьлда цунна. والله إنا لنرتحل إلى أرض الحبشة. Тхо доьлхуш ма ду боху хӀинца арадолуш Хьабаша, Эфиопи. وقد ذهب عامر في بعض حاجته. Ӏамир шен хьашт гӀуллакхах вахана ву боху цхьацца, إذ أقبل عمر, хӀинца Ӏумар веана-кх. وهي على شركة. ТӀаккха иза оцу меттехь, шен меттехь ю боху, حتى وقف علي, шена дуьхьал ваьллера боху Ӏумар, дуьхьал гӀоьттинера. وكنا نلقي منه البلاء. Оцу Ӏумарах боккха бала хуьлура шайн баха. ТӀаккха أذى لنا وشدة علينا. Ӏумар дуьхьал ваьлла ву, шайн цӀахь бу ю иза, шен доьзалехьа. Араяла гӀерташ ю иза, Ӏумаро новкъарло еш ю-кх, яха гӀерташ ма ю иза ду, шен цӀийндеца. إنه الانطلاق يا أم عبد الله, дӀаяха езаш хан ю хьуна боху Умму ӀабдуллахӀига хӀинца. قالت فقلت, цо баха, ша элира: نعم والله لنخرجن في أرض الله. АллахӀан латта долчу дӀагӀур ма ду вай аьлла, то есть арадовларний арадевлла ду вай, АллахӀан латта долчу аьлла, АллахӀан латта массанхьа а ду, тӀаккха Хьабаша боьлхуш бу-кх уьш. آذيتمونا وقهرتمونا, тхуна зенаш дина аша, тхуна тӀаккха нуьцкъала дуй хьуна, тхо таӀзаре латтош ду аша. حتى يجعل الله لنا مخرجا, тхуна Дала паргӀато яллалца тхо арадевр ма ду аьлла-кх царна. Оцу хьолах арабовла гӀерташ бу уьш от притеснения. Иштта адам дуй хьуна, шен махкара кхечу махка дӀадоьдучу адамгахьа хаа деза адаманна, хӀинца Маккера дӀабоьлхуш бу-кх уьш, еза меттиг йолушехь. ТӀаккха Дала Къуръан доссина, пайхамар веана меттиг йолушехь, еза меттигара дӀавоьдуш ву, зе зулам деш хилчахь, баха буьтуш ца хилча, шайн дин леладан буьтуш ца хилчахь, тӀаккха дуй хьуна, баха буьтуш ца хилчахьа, шен махкара дӀавоьдуш хилча хаа деза цига Ӏаш берш, тӀогӀуташ буй, Делан мостагӀаш буй уьш, шен мохк битина дӀабоьдуш балахь бусалба нах, уьш тӀогӀуташ бу, уьш ша дуй хьуна Делан мостагӀий бу, цара баха буьтуш бац уьш шайн динехь дуй хьуна паргӀат. Иштта бата а ца битина, езачу метте Маккера дуй хьуна Хьабаша боьлхуш бу уьш. ТӀаккха, فقال, цо кхуза баха кхинда: آذيتمونا وقهرتمونا, тхуна зен а дина аша, тхуна ницкъ бина аша. То есть система мекканская зенехь латтош бу-кх цара уьш тхуна нуьцкъала ду. حتى يجعل الله لنا مخرجا, тхуна АллахӀа паргӀато яллалц хӀокху баланах боху. قلت, ша элира боху, فقال: صحبكم الله, АллахӀ шуьца хуьлийла аьлла. ورأيت له رقة لم أكن أراها, шена цхьа дог кӀайдалла гира кхунна цуьнгахь баха. Хьалха гина доцуш ду. ثم انصرف وقد أحزن. ТӀаккха дӀавахара и боху, сингаттаме а волуш. فيما أرى, суна гучух ду. خروجنا, тхо арадовлар баха. قالت, цо зудчо баха кхинца ду, зудчо, Ӏамири зудчо. فجاء عامر, веара боху шен хьаштаца. فقلت له: يا أبا عبد الله, шен цӀийндега элира цо боху, لو رأيت عمر آنفا ورقته وحزنه علينا, хьуна гича Ӏумар баха, цуьнан хьал дуй хьуна, ма кӀадвелла иза, ма сингаттаме ваьлла иза, вай дӀа а оьхуш вай махкара. Вай вешан мохк битина арадовлуш хилчахь, даже мушрик хилла Ӏумар цу заман чохь. Оцу Ӏумаре дог доьхна-кх дуй хьуна, шен нах дуй хьуна, шен махкара арабовлуш дӀа а оьхуш дуй хьуна. ХӀунда? Оцу шайн наха баха буьтуш боцу дела, оцу шайн наха дуй хьуна дуьхьал бевлла дела, оцу шайн наха дуй хьуна мотт бетташ, хӀаллакбеш болу дела, оцу шайн наха напха даккха буьтуш боцу дела, оцу шайн наха буьтуш ца хилчахь шен махкахьа, Ӏелам саг дӀагӀур, дешна нах дӀагӀур бу, Делах кхоьруш болу нах дӀагӀур бу, инженерш дӀагӀур бу, строительш, кхиберш дӀагӀур бу. ТӀаккха кхиберш чубогӀур бу, Делан мостагӀий чубогӀур бу оцу махка бусалбанех. ТӀаккха дуй хьуна, оцу Делан мостагӀаша вай ма хаьа дуй хьуна, хӀокху 80 шарахь дуй хьуна, почти 80 лет дуй хьуна. Оцу Палестинехь оцу Делан мостагӀаша царна тӀехь латтош дерг. Царна тӀехь латтош дерг. Уггаре йоккха банк кожи ю боху жуьгташ болчохь. ХӀунда? Цара оцу бусалба наха дуй хьуна, цига бойа а бойуш, царна тӀе цӀока а йоккхуш, юхкуш йолу дела, кхин йолу органаш. Ткъа уггар дика медицина ю баха юкъа гӀулани. Ю дера дуй хьуна, тӀехь дуй хьуна цӀока шайга хьайоккхуш хилча. Юха кхуза баха-кх: فقلت له: يا أبا عبد الله, элира ша шен боху цӀийнан дега Абдулла, Абу Абдуллайга. Абу Абдулла кунья алар иза, ша суннатах ду иза, ша суннатах кунья алар. ЦӀе ца яккхар, вай цӀахь олу цӀе кхабар олу вай, цӀе кхабар. Иштта цӀе кхобуш хилла-кх ваша олий, тӀаккха дуй хьуна, дада олий, цӀе кхобуш хилла-кх. ТӀаккха Абу Абдуллах олуш, хаза гӀиллакхах лоруш ду, вай нахана юкъахь, Ӏарбошна юкъахь цӀе кхабар ду хьуна. ТӀаккха къала, цо боху хӀинца, Ӏумар бин Хаттаб иштта гӀайгӀане воьжна ву, сингаттаме воьжна ву, кӀадвелла ву иза хӀинца боху, хьалха санна вац иза. قال: أطمعت في الإسلام, тӀаккха, أطمعت, то есть أطمعت في الإسلام, бусалба дине валуш хӀума диний ахь боху, марз деш бусалба дине. قالت: قلت: نعم, хӀаъ, элира ша боху. قال: فلا يسلم, тӀаккха элира боху цо дуй хьуна. فلا يسلم الذي رأيت. Шена вовшаш Ӏумар бин Хаттабас иман дуьллур дац боху оцу Ӏамирца дуй хьуна. حتى يسلم حمار الخطاب. Оцу Ӏумар бин Хаттабе виро иман диллалца, Ӏумарс иман дуьллур дац боху цо. قالت يأسا, тӀаккха боху цо дог диллина зудчо. منه, Ӏамирах, لما كان يرى من غلظة وقسوة على الإسلام. И шогаллий, тӀаккха къизаллий гичахьа, цундела бахаш ду иза цо, на самом-то деле баха. لقد ظهر من عمر بن الخطاب, гучудаьлларг хӀун ду хӀинца Ӏумаригара? Дера ду, позици юй, и лаьцна хилла Ӏумарс хӀинца. رقة, кӀадвелла иза хӀинца. Шен махкара шен наха дӀа а оьхуш хилчахьа, лартӀахь доций кхетта иза хӀинца. غير معهودة منه وخاصة مع المسلمين. ТӀаккха хьалха хилла доцуш долу хӀума ду иза боху Ӏумарна тӀеӀоттаделларг, бусалба нахаца цхьаьна ду. ولذلك استنكر عامر هذا القول. Бехк ма биллалаш, цуьнан зудчо аьлла ду иза, Ӏамирс аьлла дац иза. Зудчо аьлла ду, Ӏумар бин Хаттабас иман дуьллур дац цуьнан виро диллалц аьлла. Ткъа Ӏамирса инкаро дира-кх баха эцу дешан. وقد عهد عمر من عمر. Да, Ӏумаригара дуй хьуна, رضي الله عنه، غلظة وشدة, шогалла, къизалла гина царна, واستبعد بناء على ذلك أن يسلم عمر. Цундела тамашийна гена хетта-кх цара Ӏумар бин Хаттаб бусалба дин тӀе оьцур ду аьлла. ТӀаккха, ولمكانة عمر رضي الله عنه، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو سبحانه وتعالى دعوة خاصة لعمر وأبي جهل. Аби ЖахӀлах Ӏамар олуш хилла. Ӏумарх Ӏумар олуш хилла. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, царах цхьанний иман диллийти, царах цхьаннига бусалба дин чӀагӀдехьа олуш Деле доьхуш хилла хӀинца. ТӀаккха, أن يهدي الله أحبهما إليه للإسلام. АллахӀе доьхуш хилла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, керстанахана, мушрикнахана доӀа дан йиш юй, уьш АллахӀ нисбе аьлла, йиш ю аьлла гойтуш ду кхузахь. ТӀаккха пайхамарс доӀа деш хилла Ӏамарна, Ӏумарна, хьайна дукха везачуьнга царах бусалба дин тӀе а эцийти, бусалба дин толадайта аьлла. فعن عمر, Ӏумарх деана ду-кх, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك. Хьуна дукха везачарах, везан Дела, царах цхьаннига иман диллийти, бусалба дин чӀагӀде ахь. بأبي جهل أو بعمر بن الخطاب. قال: وكان أحبهما إليه عمر. Делахь дуьйна дукха везачуьнга мила хилла? Ӏумар хилла-кх. Ӏаишатагара далийна долу хьадис ду хӀара хӀинца. Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарс аьлла: اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب خاصة. Везан Дела, чӀагӀде ахь ислам дин Ӏумар бин Хаттабца цхьаьна къаьстина аьлла. ХӀара хьадис далийна Ибн Мажас далийна. Иштта, وصححه الألباني, чу دون كلمة خاصة, къаьстина аьлла дош дац боху Албанис риваятехь далийна. Сахьихь Сунан Ибн Мажа чохь деана ду боху. Иза зиядат ду иза дош. وقد استجاب الله سبحانه وتعالى لدعاء النبي صلى الله عليه وسلم. АллахӀа Делан Элчано дина долу доӀана жоп делла хьуна боху. ТӀаккха Ӏумар бин Хаттабас иман диллина, маца диллина цо иман? عقب الهجرة الأولى إلى الحبشة. ТӀаккха и Хьабаша первый хӀижрат дуй цара дина долу. В конце дуй хьуна цу хенахь цо иман диллина. يروى, деана ду-кх, أن ذلك كان بعد إسلام حمزة بثلاثة أيام. Хьамза бин Аби ТӀалибас иман диллинчул тӀаьхьа, Делан Элчан девашас, صلى الله عليه وسلم, кхо де даьллачул тӀаьхьа Ӏумарса иман диллина. ХӀунда аьлча Хьамза санна волуш волчу къонахчо иман диллича, тӀаккха дуй хьуна къонахой а тӀаьхьа гӀуттур бу. وقد ورد أكثر من قصة في سبب إسلامه, масийтта дийцар ду хьуна деана Ӏумар бин Хаттаби бусалба дин тӀеэцарх лаьцна, шен лууш верг более подробно дуй хьуна, Мухьаммад Ӏали Саллабичун рассказ ю-кх Абу Бакрах, Ӏумарах дуьйцуш. Тама, томмаш царна язйина ю цо. Доккха дуй хьуна, йоккха том ю иза. Цу чу хьовса шен лаахь. لكن الذي يهمنا هنا هو أن هذا الصحابي الجليل, вайна кхуза лууш дерг хӀун ду хӀара, тӀаккха сийлахь волуш волу асхьаб, قد تحولت شدته منذ اللحظات الأولى من إسلامه إلى شدة في نصرة الحق ومعاداة الباطل، يتمثل ذلك في عدة مواقف لعمر رضي الله عنه منه. ТӀаккха кхузахь боху, хӀинццалц къиза хилла волу бусалба дин, бусалба нахана дуьхьал хилла волу Ӏумар бин Хаттаб, хийцавелла кхунна боху и цуьнан шогал, цуьнан и къизалла бусалба дин дуьхьал хилла йолу, оцу моменташкахь хийцавелла, бусалба дин агӀора а ваьлла, бусалба дин толам а боккхуш, керстаналлин харцонна дуьхьал хӀоьттина-кх иза. Я АллахӀ, Ӏумар бин Хаттаб санна болу нах беахь тхуна юккъехь. ومعاداة الباطل, харцонна дуьхьал ваьлла иза. ХӀинццалц бакъонна дуьхьал ваьлла вара и, хӀинца харцонна дуьхьал ваьлла иза. يتمثل ذلك في عدة مواقف. Масийтта меттехь гойтуш ду кхунна боху, Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, хӀара бусалба дин накъостий оьшуш бу. АллахӀана оьшуш вац накъостий. АллахӀана оьшуш вац. ХӀокху динанна ша иштта даьржар ду хӀара дин-м. АллахӀа шена луучу кепара даржадо хӀара дин. Делахь дуй хьуна, вайна накъостий бу оьшуш, вайна бу оьшуш берг. Вай динехь хьахир долуш, вай хӀара дин даржийр долуш. Вайн уллехь накъостий ца хилча, вайга дин ца даржало. ТӀаккха даӀват деш берш оьшу вайна, тӀаккха медиа лелош берш оьшу вайна, тӀаккха ницкъ берш оьшу вайна, дош дӀахьош берш оьшу вайна, таро еш оьшу вайна, баракаллаху фикум, дин даржадан, дин дӀакхетадан. Ӏумар бин Хаттаб санна харцонна дуьхьал хӀотта накъостий оьшу. ТӀаккха делахь дуй хьуна харцонна тӀаьхьахӀуьттуш мел дукха карабо, бакъонна тӀаьхьахӀуьттуш мел кӀезиг карабо. ХӀинца Ибн Исхьакъас боху-кх, وحدثني عبد الرحمن بن حرث, дийцина ду-кх боху, آل عمر буй, цӀийнан нах Ӏумаран, أو بعض أهله, цуьнан цхьаболу цӀийнан нах. قال, Ӏумарс элира-кх боху, لما أسلمت, ас бусалба дин тӀеэцначу хенахь оцу буса дуьйхьа. Суна дагадеара-кх хьуна боху. ТӀалиб бохучо Telegram чохь сан хезаш вац боху юха. Хезаш вуй со? Суна чӀогӀа дийцича хезаш ву шуьга. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Хезий? Ӏабдурахьман, суна хезаш вац, хьан ваша яздинера суна, хьан хезаш вац, хьан хезаш вац, хьан яздинера, хьан ваша ву. Ва? ХӀара чат бусо латтина Ӏара, дарите, хӀунда аьлча суна хӀинца хьо гуш вац, Ӏабдурахьман. Хезаш ву, но гуш вац. ТӀаккха дика ду, кхузахь эфир дӀайоккхур ю вай тӀаккха, дӀа а яьккхина, юхара видео Дала мукъалахь хьалхара тӀера дуьйна дӀа къала Ибн Исхьакъ аьллачун тӀехь тӀедогӀуш дарсангахь дуьйцур ду вай Дала мукъалахь шайга. Хаттарш далахь, хаттарш де, баракаллаху фикум, хӀокху чатто хьийзаво со. Хьеха ца вуьту-кх, гуьмса воцуш дуй хьуна, болх дӀа ца боьду.